Naisingwi tongjak khapangni joto takhuk tei bukhukno puilano khabai khubai yamsogo tinini jorani kok pandao. Tini 28 tarik September 2024 salmari. Khapangni takhuk tei bukhuksong o jorani kok pandao jorani kokno tamno sanai. O jorani kok jodi tongno sana thangkha chini rwng swrwng tongnairokni amjokmung wngwi tongo. Tai o amjokmung wngwi tongmani abo chini thinang achaisongni bagwi belai khe serious kaisa moment. Tamni hinba torte lokte porite class kotoro kate kate no chini swnamjagwi tongo thinang. Tabuk je hapang twi tongnairok salsa student tongmani borok poriwi no tabuk office naikolwi nini neta montri wngwi phano TCS, TPS officer wngwi nai desh chalogwi tongo, desh chalokthani yak barwi tongo. Abo haino chini bo tabuk thinang ni bagwi oborok je tak tongnai rok retired wngmaya no, hwnkhe kwtal nango nai. Abo haini bagwi no student rok belai khe o jora important jora. Phiya ba a jaga o bachawi chini Tripura haste o Tiprasa amchaini rwngni halok bomo hai. Rwngni halok naiya thangkha khe school kwbai, school Bengali medium no swbai tabuk Vidya Jyoti 100 ta khlai mani bai baksa school ba bolok hong simi wngwi tongbai kha. Hwnkhe borok bukcha, hwnkhe tamsanai school ni tei kwbangma je kisa misa tongrwkma rok bo bekrep kwrwi, wngya khe phwrwngnai kwrwi, norok nukho na lahar kasulaimani teacher sanwi, amhai kwbangma dal bidal jwngjal bai kupulung, hwnkhe a jwngjal bai kupulung ni bisingo quality education ni kok to saiyano kok kwrwi. Hwnkhe obo hai je jwngjal wngwi tongmani jorao visit simi khailaimani nugo, visit le khailaio hai se. Nini ADC ni EM hindi yang wngkha haste montri Rotolal Agartala simple borok visit khaio. Kintu visit khai phano soi hwnkhe samung si tangnani nango. Hinkhe omo hai jorao bubagra bwskango thangwi mukhomontri, bono education ni minister ba bo bai thangwi malaikha Doctor Manik Saha bai. Malaimani yagulo bubagra naikha je school ni infrastructure swnamnani kok salaima bai baksano je Tiprasa rwng swrwng tongnai rokni bagwi nai taisa stipend rok barinani bagwi kok salaimani, hwnkhe bubagra bo bini Facebook o swikha je agi 400 rok class 6 ni simi 8 jora ni borokno simi no stipend to rwjago, hwnkhe a stipend rwmani jagao tamo wngkha, agi class 5 ni simi 8 jora student rokno char jona rwjagwi tongo, 400 khe rwjagwi tongo bosoro, abo tabuk 1000 khlaijaknai hinwi montri okra kok rwkha. Phiyaba borokni wngnani nango, jeske phano bosoro 3000 theka 4000, a hai hinwi no bubagra kha khao, phaini bisi rokni simi 3-4 hajar rok wngwi thangna hinwi bo kha khamani kok sakha. Hinkhe minister bai kok salaimani ulo bo joto babai bwkhakno school ni education system no swnamnani bagwi nai kaisa kok kaham salaikha hinwi sawi khwnarkha montri okra Doctor Manik Saha. Hinkhe khapangni takhuk tei bukhuksong Doctor Manik Saha bai malai bubagra je kok wngkha, a kok to sakhano sakha. Tabuk tini bubagra tei kaisa malaikha Doctor Sudhamoy Debbarma bai, bo bono kok rwkha je student rokno Holy Cross College ni student rok wngkha Model United Nation Program hinwi kaisa Dimapur o thangwi tongo. Aro thangnani bagwi nai bubagra gari bara khoros nani gosimani kokno tini Facebook o saklaikha. Bo sakha je thangnani bagwi Genial, Rahul, Junu, Bobita, Maria, Ritu tai Lewis Halam borokno chubachu rwnani bagwi mo bubagra sai khwnarkha. Hinkhe chini bisingo obo hai khe malai saktharwi kok salainani bagwi nai neta nango, neta simi nangya, bwkhao sahos nango, sahos simi wngya, kwrwnglaimani, kwthalaimani, kok salaimani, abo hai kaisa ail tal nango, tail nango, nwng jeswk kotor post o phano chakri khaidi, jeswk kotor pod phano manwi montri neta phano di, nini khuk se bukya hinkhe nwng kunu jagao samung khlai manya. Hwnkha khe tabuk twrwk twrwk samung chai tongmani nugwi tongkha bubagrani a samung rok bai no. Hwnkhe abo hai ni bisingo, chini bisingo bubagra jemon bwskango wngkha deba, je kaisa Pathalia Ghat ni bono rokno je band party rokno oro nuyungma o tubui miya to kham tamwi kaisa naithokjagwi bo lakh kaisa rang rwui manwi phainani painani rwkha. Abo hai haino kaisa swk chini borokni bisingo bo kwrwng wngwi bacha nangnai. Iko kwrwng wngnani bagwi nai rang bo kisa nango, bwkhao muchungmani tongnani nango, hwnkhe chini kaisa lama bo kaham tongna nango. Hwnkhe o lama kahamni bising wngmani hai kwbangma chini samung karjagwi tongmani tongo, social work khainani bo haino. Hwnkhe chini borokni bisingo rang chuba laimani, hamya chuba laimani, biyalo chuba laimani, dera chuba laimani, nok kwrwino nok ri laimani, ri kwchangma jora ri laimani kwbangma wngkha. Phiyaba chwng langmano mwthangnani bagwi tabuk belai khe nangwi phai tongo thwi. Hospital o thangkha hwnkhe thwini biyal bai chakra nango. Bo thwi da mano, akono hwnwi WhatsApp group rogo manlai. Kintu chini borokni bisingo o thwi yapharmung belai khe kisa wngwi tongo, kuno organization eba kuno program rogo phano thwi rok kaham khe rwlaimani nukjakya. Hwnkhe chwng thwi nango hwnkha khe buinar manao, wngya khe nini jati gosini bisingo koimang koimang phano mana laio, wngya khe WhatsApp group o refer ma rwlaio. Hwnkhe o thwi rwmani belai khe important, karon o thwi rwmani bai chwng bwswk rwba 260 gram rok se rwo. Abo kokma bai ani bwsakni kunu problem wngya. Je borok rok 45 kg ni simi saka tongo, borok simi thwi rimano hwnkhe ba doctor rok naiya khe rwo. Hwnkhe o thwi rwmung belai khe kisa wngwi tongo. Tini hasteni montri okra je club kainwi o kaisa hwnkhe 75 bosor bisi pungmani rwgwi Vivekananda Club, tei khe Meghnad Club Agartala ni, aro bahaino baithang muchungwi thwi rwlaimani panda songchajakha. Abo hai panda rogo BJP ni bwkhaktwi bo haino kaisa party office o abo hai songchajakha. Thwi yapharmung, pharikhe thwi yapharmung samung bwtang rokni twinai montri okra khuk khengmani kisa khwnai jorani kok tinini o panda o. কাজে এদের যে রাজনীতির নামে বহু বছর ধরে যেভাবে রাজনীতি করে এসছে, সেটা আর এখন চলবে না, আগামী দিনেও চলবে না। এবং একজন আরেকজনের দোসর হয়েছে। এখন নিজেরা যেহেতু পারছে না, তো আরেকজনের হাত মিলিয়েছে। তো সবাই বুঝে মানুষ। এবং কত ধরনের, মানে, ওদের যেভাবে বিদ্রূপ করে মানুষকে, মানুষের প্রতি কথা বলে, মানুষ সেগুলো কোনোদিন আগামী দিন এগুলোকে কোনো অবস্থায় সেগুলোকে গ্রহণ করবে না। আজকে আমরা জানি যে ব্লাড এখানে ডোনেশনের ব্যবস্থা করেছে এবং রক্ত এমন একটা, মানে, উপাদান যার কোনো ধর্ম হয় না, আমরা সবাই জানি। এটা কার রক্ত? আজকে মুসলিমের রক্ত, নাকি এটা হিন্দুর রক্ত, না বুদ্ধিস্টের রক্ত? এটা কার রক্ত? এটা কি পুরুষের রক্ত না, মানে, মহিলার রক্ত? কেউ জানবে না। কিন্তু রক্ত দিয়ে কিন্তু আমাদের অনেক কিছু শেখার উচিত যে মানব ধর্ম এবং আমরা সবাই মানুষ, এটা ইম্পর্টেন্ট। সেই কাজটা আজকে এই মণ্ডলের উদ্যোগে করেছে। আমি ওনাদেরকে ধন্যবাদ দেব যে এইরকম একটা, মানে, রক্তদান মহৎ দান। আমরা এর এখন পর্যন্ত সাবস্টিটিউশন আর বেরিয়েছে না। রক্তের মধ্যে একদিন দিন আসবে, আমি বারবার, আমি জানি না আগামী দিন হয়তো আমি থাকবো না, যে যেমন রক্তের কোনো সাবস্টিটিউশন নেই, ভারতীয় জনতা পার্টিরও সাবস্টিটিউশন এই ভারতবর্ষে থাকবে না, আমি বলে দিলাম আজকে। কারণ মানুষ বুঝতে পারছে যে একমাত্র এটাই পার্টি যে নাকি মানুষের কথা বলে, মানুষের সাথে থাকে এবং সমস্ত জাতি, ধর্ম, সমস্ত কাস্ট, ক্রিড সব কিছুর উপরে ঊর্ধ্বে উঠে এই পার্টি এবং তার সরকার কাজ করে। প্রধানমন্ত্রীজি যা বলেন তাই করেন। যেসব সিদ্ধান্ত উনি নিয়েছেন, বড় বড় সিদ্ধান্ত, আজকে আমরা জানি যখন তিন তালাকের ঘটনা যখন হলো, কেউ ভাবতে পারেনি তিন তালাক বলে যে ভারতবর্ষে দাঙ্গা হবে, ভারতবর্ষ টুকরো টুকরো হয়ে যাবে, কত কথা। কিন্তু তিন তালাক মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির কারণ সেটা বিলোপ করা হয়েছে। আজকে আমরা কাশ্মীরের কথা যদি বলি, সেখানেও বলেছে যে না, যে সেখানের যদি, মানে, আমাদের ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জি যেভাবে ওখানে বলেছেন, এক রাষ্ট্রে এক বিধান, এক প্রধান এবং এক প্রধান থাকবে, তাকে নিয়ে উনি যখন ওখানে ওনার বলিদান হয়েছেন জীবন, সেটাকে আমাদের সার্থক করেছে আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি। এবং প্রতিবার উনি রাম মন্দির নিয়ে যদি কথা বলি, কত কথা হয়েছে যে রাম মন্দির হবে না, হবে না, ওনার কারণে রাম মন্দির সেখানে প্রতিষ্ঠিত হয়েছে। এক একবার যা যা কাজ করছেন উনি, আমরা দেখেছি জি-20-র সময় সমস্ত রাষ্ট্রপ্রধানরা এখানে এসেছেন, সবসময় প্রধানমন্ত্রীজিকে যে সসম্মান দেখিয়েছেন, এবং আমরাও এখানে যখনই যা, মানে, চেয়েছি, আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যকে দিয়েছে, নর্থ ইস্টকেও দিয়েছে। শান্তি যদি প্রতিষ্ঠিত না হয়, কোনো অবস্থায় ডেভেলপমেন্ট হবে না। নর্থ ইস্টে আপনারা দেখুন যে প্রায় 12টার মতো অ্যাকর্ড হয়েছে শান্তি প্রতিষ্ঠিত হওয়ার জন্য, ত্রিপুরাতে তিনটে হয়েছে। উনি চাইছেন যে যদি শান্তি থাকে তবেই সব ডেভেলপমেন্ট হবে। আমি আশা করি যে এই যে কথাগুলো আমি বললাম, এর মাধ্যমে আগামী দিন আমাদের যে দেশের যে অগ্রগতি। Khabangni takhuk bukhuksong hwnkhe o khe montri okra ni thwi rwmani no twinai bini bwkhani kokno soi khna rwmani kok. Salkya swkangni je twi lommani o derajak amchaini kwbangma derajak lukurok je dera chuba mannani bagwi application rwmani Santir Bazar bwkhakteni nok huk bai thangjak 1500 nukhungni bwkhaktwi, mane 1500 nukhung chubachu saninai koi bwlai rwkha. Hwnkhe o koi bwlai rokno wngkha amjogwi nainani samung choli tongmani paithak bwkhago. Hwnkhe mane naibainani naikha ta. Tei babaisa phaising tabuksa joratwi 1100 nok bai thangmani kok sorkarni aro tongo, kintu letter kwlaikha 1500 jona. Hwnkhe tei 400 jonani borok ko naiye biyakho ta. Hwnkhe abo hai khe derajak lukurokno je bahai khe yakak rwnai, kati rwnai, tei bo fund ni hoite rang borokno rwjaknai, aborok bebakno sorkar thik khaibaikha, hwnkhe baksa rang rwjakkha. Hwnkhe je bebak nok bai sugwi thangkha, abo hai nukhungrokno hwnkhe puila 15,000 khe rang rwjakkha hinwi sai khna rwkha Santir Bazarni DCM Saifuddin Ahmed. Bo teibo sakha, tei datino tei kubuni kistini rang bo haino rwi rijak bai hinwi sawi khna rwkha tini koktwma thumnairokno. Thajigo thwi rwmani kokno ang samani chini borokni bisingo kisawi tongo hinwi mani naidi. Tini kaisa belai khe doctor kaham oro chini amchaio wngkha doctor kaham khoroksa tongo Agartala ni Banerjee Para o Doctor Ashutosh Dotto. Bo bini baithang saktharmung baino blood donation camp songsaka bini nukhungo 16 jona baithang muchungwi thwi rwlaikha. Hinkhe 2017 salni simi doctor wngkha Dotto tei bini bihik chaitogwi bo obo hai khe thwi yapharmung panda khlai khlai tongo. Hinkhe obo taklai 2 bosor kwcharo to khaimaliya. Phiyaba Doctor Ashutosh Dottoni wngkha sajwk khoroksani achaima salrwgwino o samung pandano bo chengmani hinwi sawi khwnarkha. Naidi, belai khe uanama singcha kaham samungno kebo wngkha nani kok kwrwi, ukuluk usulna kok kwrwi, jotono swkang phailai tongo bui, hwnkhe chwng tangwi maya wngnai, aro kisa chwng sakthar thai. Phaidi khe tini norok saimano miya montri Sushanta Chowdhury cabinet o eba montri sabha o je kok chapjakmani o kwbangma department o sebugo borok tlangnani kok chapjakmani kok saklaikha, hinkhe o kokno khaphurwi hambai yapharna bagwi tini BJP Tripura Pradesh bwkhaktwi press meet khainai sorkarno kha kaham yapharkha. Jotoi sorkari kwbangma department o 1267 jona achukthaio sebuk borok tlangnani, tei 193 ta kwtal post create khaimani, mane aboni kunu vacancy kwrwi, kintu kwtal post swnamkha ta. Hinkhe aboni bagwi nai belai khe kha bai khu bai hambai yapharkha sorkarno BJP Tripura Pradesh. Tini Krishnanagar ni tangno kotoro, bodolni tangno kotoro, koktwma thumnani panda khai o kok sakha spokesperson Nabendu Bhattacharjee. Abo bai baksano bo miya hasteni je birodhi dol CPIM ni tangphang Jitendra Chowdhury je koktwma thumnani panda khai sorkar kunu phano khaiya, lukurokno chubaya, abo hai kwbangma regani samung kwrwi, rang kwrwi, osa jorao bata kwrwi, korok bonus kwrwi rok hinwi sai tongmani o kokno sejagwino borok kok salaikha, hai khe Nabendu Bhattacharjee ni o je reaction khwnainani haphangno twiwi bolaimung tai CPIM bodol, birodhi bodolno. Tripura সরকার, ভারতীয় জনতা পার্টি পরিচালিত সরকার প্রতিষ্ঠার পর থেকে এটা কেউ অস্বীকার করতে পারবে না যে ভারতীয় জনতা পার্টি পরিচালিত সরকার স্বচ্ছতা বজায় রেখে কোথাও বিন্দুমাত্র কোনো খাত নেই, স্বচ্ছতা নেই, লোক নিয়োগ করে চলেছে। বিভিন্ন ক্ষেত্রে লোক নিয়োগ করা হচ্ছে, বিভিন্ন দপ্তরে লোক নিয়োগ করা হচ্ছে এবং তারই অঙ্গ হিসাবে গতকাল বিভিন্ন দপ্তরে এই লোক নিয়োগ করা হলো। 1267টি পদে এই লোক নিয়োগ করা হয়েছে। আপনারা বিষয়গুলি জানেন। তবে এটাও ঠিক, ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার বিভিন্ন সময় শূন্য পদে লোক নিয়োগ করলেও আমরা মনে করি যে শুধু সরকারি চাকরি দিয়ে রাজ্যের মানুষের সমস্যার সমাধান হবে না, কিংবা এই দেশের, এই রাজ্যের অর্থনৈতিক পরিকাঠামোকে দৃঢ় করতে গেলে স্বাবলম্বী হওয়া প্রয়োজন। আমাদের এ রাজ্যের যুবক যুবতীদের মানসিকতার পরিবর্তন এসছে এবং বিভিন্ন ক্ষেত্রে আমাদের শিক্ষিত বেকার যুবকরাও তাদের নিজস্ব প্রকল্প গড়ে তুলছেন। এমনকি যারা বহির্রাজ্যে কাজ করতেন, এই রাজ্যের যুবক যুবতীদের মধ্যে। তারাও এই রাজ্যে ফিরে এসে নিজেদের উদ্যোগ প্রতিষ্ঠা করেছেন। শুধু নিজেরাই স্বাবলম্বী হয়েছেন এরকমটা না, এই মানসিকতার পরিবর্তনের ফলে আমরা যে সমাজ পরিবর্তনের কথা বলি ভারতীয় জনতা পার্টি, তাতে প্রভাবিত হয়ে অনেকেই বাকি অন্যদের কর্মসংস্থানের ব্যবস্থা করে দিয়েছেন। এই সমস্ত বিষয়গুলি খুবই গুরুত্বপূর্ণ। তবে সরকারের যে প্রচেষ্টা, বিভিন্ন দপ্তরের শূন্য পদগুলিতে লোক নিয়োগ, প্রয়োজনে বিভিন্ন ক্ষেত্রে যেখানে জনস্বার্থের বিষয় যুক্ত রয়েছে, সেখানে প্রয়োজনে শূন্য পদ সৃষ্টি করে লোক নিয়োগ করা হবে। তবে এই রাজ্যের বিরোধী দল, প্রধান বিরোধী দল, যদিও গত বিধানসভা নির্বাচনের পর তাদের হালটা এমন ছিল যে তারা বিরোধী দলের নেতা পাওয়ারও সুযোগ করে উঠতে পারেননি, যদিও পরবর্তী পর্যায়ে কার্যকারণে তারা এটা পেয়েছে। এই দলটির এই হাল, তারপরেও তারা শুধরাচ্ছেন না। আমরা দেখেছি গতকাল তারা বলেছেন, রাজ্য সরকার সম্পর্কে কথাবার্তা বলছেন, নতুন কিছু নেই, পুরনো কথাই তারা বলছেন, কাজ নেই, খাদ্য নেই, এইসব কথাবার্তা। একটা দৃষ্টান্ত দেখাতে বলছি আমরা, রাজ্যের কোন জায়গায় খাদ্যাভাব রয়েছে, একটা দৃষ্টান্ত তুলে ধরুন। হ্যাঁ, আমরা মানি, আমরা মানি সিপিএম এর নেতারা যেভাবে রসদ সংগ্রহ করতেন, তাতে ভাটা পড়েছে। গাঁজা চাষিদের থেকে শুল্ক আদায় করতেন, সেটা তো বন্ধ হয়ে গেছে এবং ভারতীয় জনতা পার্টি পরিচালিত সরকার তা সুনিশ্চিত করবে। নেশা কারবারিদের প্রোৎসাহন দেওয়া, এগুলি তারা করতেন। আমরা রাজনৈতিক বিদ্বেষপূর্ণ কোনো আচরণ করিনি, কিন্তু ইতিহাস কি বলে? যারা আজকের দিনে এই কথাগুলি বলছেন, তাদের নিজেদের ইতিহাস খতিয়ে দেখুন। আপনারা আজকের স্থিতিতে এমনি এমনি আসেননি। দীর্ঘ সময় ধরে আপনারা ক্ষমতায় ছিলেন। 5 বছর ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার থাকার পর আপনাদের এমন অবস্থা হয়েছিল যে আপনারা তৃতীয় শক্তিতে পরিণত হলেন। তারপরেও আপনারা শিক্ষা নিচ্ছেন না। এই রাজ্যের মানুষ বোঝে না এমনটা না। যাদের মতাদর্শগত অবস্থান সন্ত্রাস, যাদের মতাদর্শগত অবস্থান বন্দুকের নল, তারা বলছে এই রাজ্যে আইনের শাসন নেই, খুনের হিসাব দেখাচ্ছে তারা। আমি একটা তথ্য দিচ্ছি, তৃতীয় বামফ্রন্ট সরকার প্রতিষ্ঠা হওয়ার পর 19 মাস পর তৎকালীন মুখ্যমন্ত্রী প্রয়াত দশরথ দেব, ওনার যে সচিব ছিলেন, আইএএস অফিসার কে রাজেশ্বর রাও, তখন তিনি যুব আইএএস আধিকারিক ছিলেন, উনি একটা তথ্য বের করেছেন। Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuksong, ang to saino rwkha norokno je BJP party bwkhak tini press meet khai sorkarno bolaikha tei CPIM birodhi dolrokno sejakha. O kokno BJP ni spokesperson Nabendu Bhattacharjee o kok sai khna rwkha. Tini langma sachu langkha haste police ni kwcham IG Arindam Nath, Bengaluru o phungni 9:55 minute o paithak langma nahaka ya eba langma sachu langjakha. thwiphuru bini umor wngkha bebagwi 67 eba 62 bosor. Hinkhe thwiphuru bo bini bihik tei bwsajla khoroksano yakarwi kwlangkha. Oro kok khursathai kwlaio, bo jora kolokma romwino sak hamya tongmani. Yang Arindam Nath thwimani bai belai khe kha khamjakkha montri okra Doctor Manik Saha, thwi rwmani pandao koktwma thumnairok bai malaino bo o kha sajakmani kokrokno bo sai khwnarwmani kok. Phaikhe khapang takhuk bukhuksong, chwng kaisa hoda dopha desh ni hamkrai khainani thangkha khe kok chaplaina nango, kwrwngsa tonglaina nango, hukumuno muitu khlaina nango, swkang jora bai baksa gwdalwi bo tongna nango, chini agini hukumu mukuno bo twi mwthangwi tlangna nango. O kokno uansugwino tabukni siklarok bo ereng tongjaliya, abogwi juda juda hodani student organization tongo. Abo hai kheno tini Agartala ni town hall nogo songchajakkha Bru Swrwngnai Motha hwnwi nai kaisa bodol tongo. Borokni taklai bai phil 24, 24 bar wngkha felicitation cum social gathering hoda kwthumung tai borokni student rokno sokat yapharmani panda songjakkha town hall o. Aro narwk rangwi phai manjak phaikha TRP and PTG department ni montri Shukla Charan Noatia tongkha 60 number, 60 number constituency eba Bidhan Sabha kendro ni MLA Philip Kumar Reang. Amno karibo manjakha rwng swrwngnai motha tai hodani juda juda okra chakra rok pandani bisingtwi kaham porinai, kaham swrwngnai, kaham manai kwrwng rokno sokat bo yapharjakha tei rwng swrwngthani o Bru bosongni lukurokni do samungno teibo dorna bagwi juda juda kok elem, kok kwbangma kok biti rok baino tini phan boksin laikha Agartala Town Hall kuplungo, hwnkhe nainai bai tinini o songchajak pandani mang. Belai khatatang pandani bisingtwi chasalo Agartalani Town Hall nogo songchajakha Bru Swrwngnai Mothani wngwi phil 24 Bru Student Felicitation and Gathering panda. Pandao narwai wngwi phai manjak phaikha TRP and PTG bedekni montri Shukla Charan Noatia tei 60 Kanchanpur constituency ni MLA Philip Kumar Reang no khobwi juda juda Bru bosongni okra chakra rok. Tei o salo rwng swrwngnai, kaham porinai, swrwngnai tei kaham tammung tamnai, thwngnai, hoda hamkrai samung tangnai rokno sokat bo haino yapharjakha narwai rokni yaktwi. আজকে মূলত এই বছরের 2024 সারা রাজ্যে আমাদের 19টা ট্রাইবাল কমিউনিটির মধ্যে একটা আমাদের রিয়াং কমিউনিটি তথা ব্রু সম্প্রদায় প্রত্যেকটা বছরের মতো তারা এই বছরেও তারা রাজ্যব্যাপী বিভিন্ন কলেজ এবং বিভিন্ন স্কুল থেকে আগত তাদের এই বছর নিয়ে প্রায় 24 বছর ধরে তারা student felicitation program cum social gathering তথা basically drugs awareness programme নিয়ে তারা চর্চা করে থাকে। তো এই বছরেও তারা আমাদেরকে নিমন্ত্রণ করেছে। বিশেষ করে আমি TRP and PTG দপ্তরের as a minister হিসাবে তারা আমাদেরকে ইনভিটেশন করেছে। তাই আজকে তারা সারা রাজ্যে প্রচুর সংখ্যক ছাত্রছাত্রী তারা আজকে এই জায়গাতে গ্যাদারিং হয়েছে এবং রিয়াং সম্প্রদায়ের মধ্যে বিভিন্ন ডিপার্টমেন্টে বা বিভিন্ন অফিসারকে, all of you to keep silent. বিভিন্ন অফিসারকে নিয়ে তারা আজকে এই প্রোগ্রামে তারা ইনভিটেশন করেছে। এই স্টুডেন্টের Please maintain silence. মূলত আমাদের ছাত্রছাত্রীদেরকে আগামী প্রজন্মের জন্য তাদের ভালো শিক্ষা এবং যাতে আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এবং দেশের প্রধানমন্ত্রী ওনারা প্রত্যেকটা সময়ে বলে থাকে, আমরা অন্তত যুবক যুবতীদেরকে যাতে নেশার হাত থেকে মুক্তি করতে পারি। তো সেটাকে কেন্দ্র করে আজকে মূলত তাদের আজকে এই সভা এবং এই প্রোগ্রাম। আমার সঙ্গে আছে আমাদের দাদা কাঞ্চনপুর বিধানসভা কেন্দ্রের মাননীয় বিধায়ক ফিলিপ রিয়াং মহোদয়। এবং বিভিন্ন TCS officer এবং টিপিএস অফিসার তারাও আছে, উপস্থিত রয়েছে এবং ডক্টররাও আছে। তো তাদেরকে আমার কর্তব্য যে এই ডিপার্টমেন্টের মন্ত্রী হিসাবে যে তাদেরকে রাজ্য সরকারের এবং কেন্দ্র সরকারের এই দপ্তরের মাধ্যমে যে কী কী ধরনের মানুষের কাছে সাহায্য দেওয়া যায় এবং সেগুলি নিয়ে আজকে বিষয়গুলি আমরা আলোচনা করব। তো সেটাকে কেন্দ্র করে আজকে আমরা 25তম ব্রু স্টুডেন্ট ফেলিসিটেশন কাম 24তম Bru Student Felicitation cum Social Gathering Program এর পারপাসে আমরা এখন উপস্থিত হয়েছি। Jotono phungkha. Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuksong, obo hwnkhe Montri Shukla Charan Noatia department ni bwkhak twinai narwai wngwi phai manjak phaiwi bo je mansak chubachu khlainani Bru bosongni lukurokno, porinairokno hwnwi o kok sai tei rwjagwi tongo sorkarni bwkhaktwi. Actually, TRP and PTG khe Reang bosongni lukurok jotoni sai tolao kwlwngjak hwnwi borokni bagwi swnamjakmani o department tribal welfare ni kaisa bedek. Tabuk hwnkhe chini Tiprasa rokni kothoma rokno sana thangkha, ang agi norokno bar bar saka, twisa kinaro hasing bai tangjak nok hai. Twi waisa kochogwi nangwi rikha hwnkhe no bai thango nok. Nobar kotor phaikhe bo nini nok bainai, watwi wakhe bo nwngno landslide wngwi thwinai, hinkhe satung tungkha hwnkhe bo nwngno kolomwi kaphrai lengnai, hinkhe twi kwrwi hinkhe bo nini no wngnai. Abo hai kaisa jwngjalo tongo. O jwngjalno rajniti ni kok sanairok twi kwbangma kothok kothok kok sao, phiyaba solution je tabuk swraisa wngwi manya, tobe twrwk twrwk agugwi tongo, abo bo chengra kok ya. Hinkhe tabuk obo hai jorao jwngjal biyal abo haini bisingo tei kaisa teibo jwngjal kwlaio hwnkhe chwng jehetu cable, cable borokno lama soya phano himni somoyo kwlaio hwma hai. Chini rang ajina bagwi nai kwbangma lama bui bai khe bolaijago, "O ma, tomra to jaga ase, rubber taka ase," hinwi hinjago, "Jumchas ase, kheto ase," hinwi. Phiyaba abo hai khai tini chini kwbangma jwngjal tongo. Abo hai jwngjal bisingo tini kaisa jwngjal patikha je Ponchom Nogor hinwi kaisa tongo, obo wngkha hwnkhe Kailasahar amchai, o wngkha Unakoti district ni ta. Hwnkha hwnkhe aro Mailong ADC village ni Ponchom Nogor amchai takhuk Oboni Debbarma ni wngkha smoke house, abo rubber scrap khaiwi painai phwranmani nok. Aro asomsa hor nangwi je lakh lakh rangni rubber khamwi thangkha, abono jotoni sai kha samani kok. Tamni hinba kwrwini berek kaphai hima hai, hinkhe chini borok rubber kaisa kwrwi hingkha khe tabukbo mai ma se agini haino thablom khorwi ma chalaijak khamo. Hingkha khe obo hai kaisa deramung, obo kaisa kotor deramung, aboni norok ang bar bar samani. Nogo kheto tongwibo jaga kisa khainani chaitok baidi jagani kagoj, jagani kagoj kwrwi phano insurance khlai de mano chaitok baidi, insurance khlai khe oborokni rang kiphilwi mano. Hingkha hwnkhe obo haini kaisa patimung Unakoti hangkorni nainai baidi o mangpili. Rubber sheet phwrannai hwnwi rubber sheet phwranmani nogo hor mwswngmani, phiyaba achomsano hor rubber sheet o nangwi hor bachaui khamwi thangbaikha rubber sheet tei rubber phwranmani nok wngano khamwi thangbaikha hwnwi saikhwna rikha buk. Thangmani hwnkhe borok naiwi tei hori anang hinwi hori mani. Ang bo chwraini porikha tongo hinwi thangkha, chwraino twlangwi nogo to kwrwi. Chwraini porikha pai ang phaina naidrop, hwnkhe no phone sogwikha, rubber sheet khambaikha hinwi ang phaino tongo. Phainai phika sheet joto khambaikha, kangsa phano marok riya. Prai 200-250 khan sheet wngano, besi to kwrwi, 200-250 khan sheet wngano. Abo je tongmani jotono khambaijak. Abo kunu o hor rima bagwi se khamo bwla na? Rubber sheet phwranna hinoi hor rimani aboni bagwi khamkha, tamungwi bisingo hor bisini bagwi khamkha na, tamungwi khamkha saimaya, jodio hor ani sondeho prai. Kaka, o kamini bumung khe? Omo wngkha Ponchom Nogor, Kailasahar district, Mailong Gaon Sabha. Kakani bumung? Ani mung hwnkhe Oboni Debbarma. Hambai. Gai khal tate bukhuksong deramung jese boro jese phano phaimano aboni hojak tongthai tam chwngno kebel tamni hinba, chwngno kebel ba chini buphuru nobar phaiba nok bai buphuru watwi phaiba hakwak saimaya aboni hojak tongthai, hojak mane tamo swkang baria, obo hai wngano hinwi uansugwi nok rakya wngwi tongkha ba nok khakrepnani. ha landslide wngna banta hwnkha khe aroni ha tanwi phano teisa warwi nanani. Abo hai rok kwbangma barja abo chinino chwng siyan ma wngnai, jehetu abo hai jaga bolong rutugwi nok tanglaimani ba, hinkhe abo hai no hojak tongnani ma nangnai. Chwng jeswk phano kubui lama twi himwi tongdi, raida chaya twi samung tangnai rokni no din hinwi hinjago. Borok khe Bangladesh border twi bo lai tongsinai, nini ang laisumani gari twi bo borok khe raida chaya twi manwi phalwi rang lakh lakh koti koti khanai, khai tongsinai kisa se borok. Hinkhe abo haino tini airport ni se eko Phensedyl bai eko sidi kwran tubuwi nai delivery rwna phaiwi nai romjak kha khoroknwi belai kheno kotor baniya khlainai mung gwnang borok baniya rokni bisingo hwnkhe mung gwnang Somrat Bormon bono Sunai hinwi bo sinio tei kaisa hwnkhe phekjaknai manwi phalnai Dipankar Pal. Hwnkhe tamo wngkha borok yang airport thanani police rok agini koktwma mankha yang tei o phekjaknai manwi rok sokpaini hinwi. Aboino OC Abhijit Mondol ni twiphang bai police tei TSR jowan rok airport thanani Narayanpur amchaio borokno naitugwi romkha. Abono twinai tini koktwma thumnairokno malai airport thanani OC Abhijit Mondol sakha, huijak bisingtwi koktwma manmani ulono miya horo borokno naitugwi romo Narayanpur amchaio. Hingke borokno tabuk NDPS raida twi case nawi dorbar nogo remand ni bagwi rohorjaknai hinwi sawi khna rwkha. Phaikhe khwnai naibai tinini a mangpili o police rokni saktharmung bai o chasamungni kaisa koktwma. Ani police rokni chaitokmung bai khoroknwi drugs baniya khlainairokno romwi manlaikha. Ranir Bazar amchaini drugs ni baniya khlainai Somrat Barman bai Dipankar Pal borok Phensedyl bai drugs phalnaini bagwi Narayanpur amchaini, Narayanpur amchaio borok phailaimani a joraono huijak koktwma manwi OC Abhijit Mondol ni twiphang bai TSR naimwthangrokno twiwi pal baksa khe naitugmungo ongkhorwino romwi mano khoroknwino Narayanpur amchaio. Borokni mungwi NDPS Act ni bisingtwi case yachagwi borokno tisajaknai dorbar nogo hwnwi sai khna rikha OC. সন্ধ্যাবেলা আমরা এখানে পুলিশ যাই এবং বসে বসি এবং ওরা যখন গাড়ি থেকে এগুলি নামাচ্ছিল, তখন আমরা তাদেরকে দুজনকে কন্ট্রাব্যান্ড গুডস সমেত আমরা আটক করি। তাদের কাছে কি কি পাওয়া গেছে এবং কোনো গ্রেফতার ব্যাপার আছে কি? দুজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে এবং তাদের কাছ থেকে গাঁজা এবং এসকফ সিরাপ পাওয়া গেছে। পরিমাণটা কত হতে পারে এই গাঁজার? গাঁজা অ্যাপ্রক্স 12 কেজি, ফেন্সিডিল 20 বোতলস। Khabangni tate bukhuk song haikhe nukkhana police ni bwkhaktwi kerong kerong no kerong lama twi soike himkhe borokni bo chasamung tongmani tongo. Phiyaba chini je jwngjal wngkha, chwng raida chaya twi hapmano kaskuliya, chwng je kerongo kwrak majra rwini phunukliya bagwi chini tabuk jwngjal, jwngjal kisa bai paiya, abagwi tabuk bwskango osamotai phai tongo. Kwbangma borok rang kwrwi, puisa kwrwi wngwi sikok akarwi mano, norok jotono nok bukcha rok ta khibaijadi, tai norokni je ajimung rokno teibo kaham khe ajiwi jate o sa jorao norokni khakchang twi tongmanna twi, tai je nangmani, nangmani bara rang swbaiya karinai, bwsa bwtwino je khainani bagwi bua buha rok khe chaitogo. Bwsa bwtwi rok bo abo hai tang thung je buma bosongni phataro tongwi rang swbainani he kaba deranani, buma buha song kundino bwsani hamya naiya, borok kaham no naio, abwino jotono kok khwnawi cholibainani wngthung sikla rok, chwrai rok, tai buma buha songni bo haino wansugwini bwskango yapri baroknani kok kwcharino. Tini jorani kok pandano orono kholopsiwano khwna taisa kubuni kok rok twi phainai hini kok kwcharo jotono hambai.